Bonjour YouTube, comment ça va? Aujourd'hui on se retrouve pour une petite ouverture booster Pokémon du coffret Pokémon Go Ronflex avec le petit Ronflex qui dort. Donc on va le déballer et on va déballer ses boosters. Alors. Et donc à l'intérieur, qu'est-ce que nous avons? Le magnifique petit Ronflex, magnifique dans ma collection, et une deuxième petite carte holographique Pika, magnifique avec son cadeau de Noël. Donc je l'ai déjà, hein. Donc je vais la revendre. Et donc voilà, je l'ai mis sous top loader. Je vais faire pareil pour la petite Ronflex. Je vais d'abord la mettre sous sleeve et sous taupe. Voilà. Donc, qu'est-ce que nous avons d'autre? Les petits autocollants. J'en ai déjà un que j'ai déjà collé. Donc, il y a ça. Ça, non. Ça. Et nous avons 4 petits boosters Pokémon Go. Petit code pour vous les amis. Et sinon, les petits codes Pokémon Go. Que moi j'y joue pas, mais vous y jouez peut-être. Voilà. C'est pour vous, c'est cadeau. Alors, on va s'ouvrir ces 4 boosters. Petit code, les amis, pour vous. Oh, j'arrive plus. Alors, Ratatac, Colombo, Ambrilex, Netu, Capidextre, Énergie œil, Pokéstop, Flagados, capitaine d'équipe Candéa, Célérog, Enrayeurs, Articodin en holo, la vache, oh, magnifique.
Deuxième petit booster. Petit code pour vous les amis. Alors, qu'est-ce qu'on a? Capumin, Bulbizarre, Chamallow, Ratatac d'Alola, Colombo, Énergie, Moduleur, Rectincelle, Infect, Pikachu en reverse. On a rien. Oh, Dracolos V. Magnifique petite Dracolos des familles. Oh la vache. Petite Dracolos des familles. Voilà. On va la mettre sous taupe. Voilà. Et sous sleeve. Magnifique petite Draco. Il est magnifique ce petit Dracolos. Dracolos des familles. Voilà sous taupe. Donc voilà. Troisième petit booster. C'est une petite Dracolos des familles. Pas mal. On aurait pu avoir mieux. Petit code pour vous les amis. Voilà. Je vous le dis, ces vidéos, personne qui les regarde. Alors, je pense pas que vous êtes heureux dans ce que je fais. Ouais. Faut que vous soyez heureux par ce que je fais. Alors. Castorno. Ramolos. Quenotor. Magikarp. Capumin. Énergifeuille. Reptincelle. Infect. Capitaine d'équipe Spark. Pokéstop en reverse. Et je crois qu'on a rien. Et Samouraï en holo. Ah, elle est magnifique. Petite samouraï là. Magnifique cette samouraï. Bon, on n'a pas de grosses cartes hein, dans ce petit booster. Il en reste plus qu'un. Pas une ouverture folle. Alors, petit code pour vous les amis. Alors, qu'est-ce qu'on a? Sauf Kipou. Ambridex. Chamallow. Bulbizarre. Onyx.
Les Venards. C'est la Rock. Mulgalos. Oh. Ah, j'arrive plus. Onyx en reverse. Et je me suis spoilé, il y a Articodin. Et oui. Cette ouverture était pas ouf. On s'est fait quoi? On s'est fait un petit Dracolos. Magnifique petit Dracolos. Voilà, on a eu les deux Zolos. Pika et Ronflex. Et sinon, bah, on a eu quoi? Le petit... On a eu un petit Articodin en holo, Samouraï en holo et Articodin en holo. Voilà pour cette petite ouverture booster Pokémon. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à lâcher des pouces bleus. Vous mettez plein de commentaires en dessous la description. Vous vous abonnez à ma chaîne et à mes réseaux sociaux. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Twitch et Snap. Et nous, on se retrouve dans une prochaine vidéo. Salut YouTube!